Wel, helo blwyddyn 6, dyma ni allan yn eich gardd chi, gardd blwyddyn 6. Edrychwch ar faint mae'r llysiau a'r ffrwythau wedi tyfu ers bod chi wedi bod adref. Mae'n edrych yn hyfryd allan yma. A nawr te, falle bod chi'n meddwl beth sy'n gyda Miss Thomas yn ei llaw. Wel, dyma capsiwl amser. Mae wedi bod yn adeg hanesyddol iawn i ni yn ystod y misoedd diwethaf, a rydyn ni eisiau i chi, a cofiwch dim ond blwyddyn 6 sy'n mynd i fod ar fraint i wneud hwn. Felly, rydyn ni am i chi greu atgofion a gobeithion, a fydd yn gallu mynd mewn yn yr capsiwl amser yma. A yna byddwn ni'n palu fe rhywle yn yr ardd. Cofiwch, byddwn ni ddim yn dod i fe yn gardd blwyddyn 6, neu bydd Mr Comfort ddim yn hapus o gwbl. Felly, ewch amdani. Chi, blwyddyn 6. Fel oedd Miss Thomas wedi esbonio i chi, rydyn ni'n mynd i wneud atgofion, sef ein memories, a gobeithion, sef ein hopes i fynd yn ein capsiwl amser ni. Felly, rydw i yn mynd i esbonio'r dasg i chi. Fel wedodd Miss Thomas gynne, mae wedi bod yn adeg hanesyddol iawn, sydd yn meddwl bod yn bwysig i ni gofio beth sydd wedi digwydd iddyn ni, ond bod ni'n gallu esbonio pwy oedden ni neu beth oedd yn bwysig i ni ar gyfer cenedlaethau'r dyfodol. Achos mi fydd yr adeg yma yn adeg y fyddwn ni'n siarad amdani am amser hir, mae'n rhan bwysig o'n hanes ni nawr. Felly sut i wneud y dasg? Wel, rydych chi yn mynd i greu amlinelliad o'ch dwylo o llaw. Gallwch chi fynd rownd y llaw gyda phensil, neu gallwch chi ddefnyddio'r template sydd yn y pecyn gwaith. A dwi wedi wneud enghraifft i chi. Felly ar un llaw, mae gyda chi eich atgofion. So atgofion ydy eich memories chi. A mae gyda chi patrwm i ddilyn. Felly, chi'n mynd i fod yn ysgrifennu ym mhob bus, fel chi'n gweld fan hyn. A mae gyda ni, yr un cyntaf ydy, atgof sy'n neud i chi chwerthin. Felly, rwy'n chwerthin pan dwi'n cofio dad yn canu y gan The Laughing Policeman. Can lle mae y plismon yma yn chwerthin yn wyllt, a mae dad yn gallu chwerthin a sy'n neud i bawb arall o gwmpas y chwerthin. A mae hwnna'n rhywbeth dwi wastad yn meddwl am yr atgof hynny a dwi'n gwenu. Yr un nesaf ydy'ch atgof cyntaf o'r ysgol. Nawr, falle bod Mrs Davies yn hyn. Ond dwi dal yn cofio fy niwrnod cyntaf fi yn yr ysgol gynradd. Nawr, es i ysgol, oedd llawer yn llai yn ysgol ni, a dim ond 30 o blant oedd gen i yn yr holl ysgol, a dim ond 2 dosbarth oedd, y dosbarth mawr a'r dosbarth bach. A fy atgof i ydy mynd i'r ysgol am y tro cyntaf a gofio cerdded trwy y dosbarth mawr i gyrraedd y dosbarth bach, a meddwl bod y plantos i gyd yn edrych fel cewri, fel giant, o'n i wir chydig bach yn ofnus. Beth yw'r atgof byddwch chi'n trysori o'r adeg yma o lockdown? Wel, mae wedi bod yn adeg od iawn i ni gyd, a dwi ddim wedi gallu gweld fy nheulu am chydig o amser achos maen nhw'n byw yn bell i ffwrdd. Felly, rydyn ni wedi bod yn ei quiz teulu pob nos lun, a rydw i yn mynd i trysori treasure yr atgof hynny achos mae'n aml i fod yn bwysig i fi. Y pobl neu person sy'n fwy arbennig i chi, wel, o'n i methu dewis un person, felly rydw i yn mynd i dweud bod fi wedi gwerthfawrogi fy nheulu, so fy nheulu sy'n fwy pwysig i fi. A beth yw eich hoff atgof? Nawr, mae gen i llawer atgofion sydd yn fy ngwneud i'n hapus iawn, ond un o fy hoff atgofion yw pan nes i herio fy hun a nes i neidio allan o wyren trwy wneud skydive. Mae hynny wir dal yn fy nghyffroi i. Felly, dyna fy atgofion. Felly, beth am fy ngobeithion, my hopes? Nawr, bydd fy rai chydig bach yn wahanol i'r patrwm sydd gyda chi, achos dydw i ddim yn mynd i'r ysgol uwchradd. Dwi wedi bod yn barod amser maith yn ôl. Felly dwi wedi newid nhw'n chydig bach i fi. So'r atgof gyntaf, un gobaith sydd gen i i'r dyfodol ydy bod fi'n mynd i gallu mynd i deithio i America. Dydw i wedi bod i America, o'n i fod mynd dros yr haf, ond dydw i ddim yn gallu mynd rhagor. Felly, gobeithio blwyddyn nesaf.
Beth yw fy ngobaith i ar gyfer y byd? Wel, fy ngobaith i ar gyfer y byd yw bod tegwch a bod pawb yn cael eu trin yn deg. Dim ots beth yw ei hil, beth yw ei rhyw, beth yw ei rhywioldeb, bod gyda pawb cyfleoedd cyfartal, equality. Dyna sy'n bwysig i fi. Fy ngobaith i ar gyfer blwyddyn nesaf yn yr ysgol ydy bod pawb yn fy nosbarth i yn mynd i fod yn hapus a pawb yn teimlo'n ddiogel. A beth yw fy ngobeithio ni ar gyfer y byd blwyddyn nesaf ydy, gan bod fi ddim yn mynd i flwyddyn saith, yw bod iechyd pawb, bod pawb yn iach a bod ni gyd yn gallu byw ein bywydau fel o'n i wedi arfer byw ein bywydau. A beth y hoffwn i wneud yn y dyfodol? Nawr, dwi'n wneud fy swydd delfrydol, sef dysgu. Felly, beth hoffwn i wneud yn bersonol ydy, fyddwn ni wir yn mwynhau wneud rhywbeth i herio fy hun eto fel wneud naid bungee. Dwi ddim yn siŵr os byddwn ni yn llwyddo i wneud e, felly byddwn ni bach yn ofnus, byddai rhaid i rywun gwthio fi ffwrdd i fi gallu wneud e. Felly blantos, dwi wir yn edrych ymlaen i gweld eich atgofion a'ch gobeithion chi. Ewch amdani a fyddwn ni'n edrych ymlaen i weld eich rai chi a wedyn bydd rhain yn mynd yn ein capsiol amser. Os ydych chi'n neud y dasg o adre a wneud yn yr ysgol, mae hynny'n iawn hefyd. Anfonwch llun neu copi o'ch dwylo chi i fewn ar e-bost a newn ni ychwanegu eich rai chi i'r capsiol. Hwyl fawr!